He, 40 rupees he, lo ing ladak he. Neta hedi withdraw pik anlo. Play Store along tame, App Store along tame he. Lason pen ta long, poisa le he. 40, 40 pulo tangte, batai kep lote 400 pu mati. Puja han hedi school nangthon un-et pen, non abang ke hau thalangso dam pu. Pi kam ma pulo tangte, nangpaklang pon bom bode ha. Nam long lo yo hormu abang pulo tangte, mo hem nangpaklang am pu dei. Wah, nangle chit lo. Oh, arni ke khor ling lang lite, pirthe ta. Oh, hor nam so, wah. Pi aphan si servicing ma pulo tangte, non hedi 15 August aphan lo. Ke lahai abang hedi hem bidam delang de. Dam ta aphan he pu ot pon dong jo. Me-o la, so inverter ba. Kelan pi. An chodam delang de ho la. Ansi neli kopi a-mobile si hedi. Ka use use ma hedi nangpaklang pu. Phelang hem abang hedi dak nangdolong lo. Oh, iling han tilo phelang hem abang asa. So Superman ta ini si don nang lo yo. Thang asli le lo la. Mele ke meta kali. Jata phet Superman. Marli an kangchir hedi. Pu ma lo ha ba thalangso dam ta. Jata nangchohai het delo. Mobile chenam damlo la-an cholo kagorom ong vang juilo ingki. Ge non hem asor abang alu phibom na. Ge harlong than do ma pulo tangte harlong than e ave. Son lilo nige. Chingki chekang alo. Lahai lo yo alu, alu lo pulo tangte. Ne abang hedi kiphi ning dok pe ha, harsun lo birik tok nangpo lapen tum nangpo he. Chumepik. Oh, jo kopi ahan ma pulo tangte labang ke arvo ahan jo. Karnu to, ingke lake alu bitum lo, ingke labang e harlong athan jo. Amo pen hedi ining avedet, chitini det lasi nangthan thedetlo. Korpi an chu langni arvi pen. Langni pik an. Oh, current ta hedi, ne an, netum an cho chet moi si nangdampi dun ju, ju. Amo e charting voi lang non e charting thedetlo. Labang e ani. Ang iba ang siblo muni telo ke junso me mili yo. Inviter namang de tum ta. YouTube payment pe. Ingneng tung tepin lo, amonit lo ke. Ang iye bang ateng de. Oh, non bang hedi. Schooling thumu nang puyo. Kakurom pe nelo to kangthumu ni. Pini ke arni bang hem asor he. School hem me koson lo? Gorom ma gorom re? Gorom re. Sam o ma? So, don atum, non abang lo pulo tangte di, non abang ke, gari he servicing po pulo lapen kephlok po pulo hala, aban amobile he paklo po pulo nanglang bom de. Lahelo yo. La neli use ver amobile lo Motul. Lahedi mesen. Labang e, a-filter lo yo. Engine, a-mobile filter. Anke laso video abang hedi sponsor ta kali, ajat ta kali de, muthe neli experience hedi, experience longtang si ane nang kache-share kangtung, mane nanglitum aphan he. Neli la Motul ke use lo pulo tangte, ningkan throk throksi lo, lasi hedi mesen. Neli ajat gari along ta lasi thai thai, scooty along ta lo, la super bike along ta lo, ingpare aphrang, aphrang neli he first kevek cheng cheng agari ta hala ta, la Motul si thai. Lapen halaso gari abang pulo tangte ik akleng seng pai no idak lo he. Hala abang ke accident damdet masi lapen, ik akleng abang, thangthelang he. Seta gari abang avepin thangyang lo. Alo. Labang ke ador abang ke, 630 ho, lahai ho. Anke non akimi, an ke update atum an ke hedi ador sopik lo. 780 lo bon. Mechanic Baba. Hedi isi pen ale abang ke jo la he, 40 rupees he, lo ing ladak he. Anke mo ka withdraw ning ke pan me ho, neta chiti ni dalam ta, neta hedi withdraw pik anlo. Aphoi dolo, withdraw longlo, 350 me ong 300 lo hedi withdraw longlo. Lapen laso app hedi, download dam nangpo. Play Store along tame, App Store along tame he. Branded abostu pu he jodi, asil pack ta dothulang jo. Ekdom nang fitting dunvet ayat he. Lang pame tha. Anke ne abang hedi, ha Vothatlangso a bike a mechanic alongsi theklong. Kopi pusi othai phlep po lason ilong long ma pulo mati di arjulo, amatsi lason pen ta long pu ajat he. Lasi neta non abang ke scanning ver lo jo. Asurit lo, neta kosonsi la long pen le ako ilong thulang ma pu ya he. Poisa he, ma long la, lapen ta ho. 40, 40 pulo tangte, batai kep lote 400 pu mati. Lalu. Asapso dak pen ta vangpo. La. Phan ane he. Anke la air filter abang hedi, ador kom nai abang lo, 30 rupees ve. Latum a company pulo pulo tangte, 60 rupees na la-an bak en bon. Ko-an ne nam ne pinlang original he, original filter abang he. La ador kom a filter lok lang use la ta chok mati. Mesen ke jo lata. Ke non chiklo abang jo di, larder piklo mati amat amo bill abang hedi kom pik anlo jo. La theklong bu, da-an ve jo angku. Adha 700 ml velo kedo, 700 ml he. Dak an full jo la ne ke jo, ta da-an velo jo. Duklo family. Ase arju tha jo, non abang hedi star et pen lo, ase abang jo mesen lo. Best lo non abang ke. Pare chiklo jon jon ni lang jok tot ko jo. Mantap. Li solai tang hedi, ko-an ma pulo tangte, paklang ko dei. Button ta kam klem oi det pilo. Button, button, button. Arnisi ver ke veklo 89 ke. Jo, lalo 63,569 lo jo. Laso gari non solai ta. Ke non abang hedi air filter abang sapha det nanglang, alam abang ke sapha pher ni ding piklo, ter piklo jo. Screw hedi dak he, charita do, dak ekta, duita, tinta, charta do. Anke nanglitum jongsi hedi la bike along he pura full screw kephlok apot he, nang pulo tangte jo. Neli he lason a set si namdetlo. Lason a set nam-ikdetnon anke he. La ador so rare mo komane jongsi hedi kenang pulote aber a comment box along hedi nangpidetnon, mo haladak si nang reply dunpo dei. Laso a set jongsi nang pulote he online along do, online along enamo, long di. Lapen ador adam abang ke non abang ke nangthan thekthedetlo, alam abang ke neli ta arni ding-olo kenam he amatsi ning avedet. Ke don atum jo ik tan ano jo air filter abang he jo. Lang-ik tha nanglitum ta. Ik tanlo, ik tanlo jo, la ta ter pik anlo. Arni ding-olo mate servicing si di amatsi lo. Jo, kapakli ni han hedi, mane bor-ipiklo amat un-edet jo, ik thuran lo ke a parts abang hedi, original jo la, theklonglo bo. Original parts lo pulote la serial number hedi, nangdun lason a number he. Lason he original lo. Arni ding-olo neli laso bike kenam homoi he, nangkedun a air filter lo la. Non anta lar dei pinang jo. Non neli lang bon anta. Lang la akimi viewers atum he, nangli laso bike second hand ma first hand ma nampu, neli second hand si nam lake. Lapen, mane nanglitum anta hedi, mane second hand namji pulo tangte hedi, asapso bak a knowledge hedi dochet nangji second hand namlo pulo tangte he lapen ke Nangli second hand namlo pulo tangte second hand ke ale dopik, kopi pulo ma pulo tangte, eson abang ke ador abang jumpikpo mati. Anke pare la-an avelo lapen engine abang e langdun lot nangpo, kaita engine oil abang hedi. Lapen second hand option ason thora keme ke hedi long amthai si avelo. Thok atum ke second hand abang ke aning dokde pu ajat pu mati di. Lasi second hand si me nephan lo pulo tangte ne kematha dam pu alam le he. Jo cycle charli loklo. Non anta thekthelang arni dingpiklo la cycle charli.